le doute. Souvent, le front baissé, l'œil hagard, sur ma route, errant à mes côtés, je rencontrai le doute. Être capricieux, craintif, qui chaque fois changeait de vêtements, de visage et de voix. Un jour, vieillard cynique, au front chauve, à l'œil cave, le désespoir emprunt sur son teint blême et hâve, chancelant et boiteux, d'un regard suppliant, il se traînait vers moi, tel qu'un vil mendiant, qui de loin vous poursuit du cri de ses misères, et sous ses haillons noirs met à nu ses ulcères. Ainsi l'affreux vieillard, sans honte, sans remords, m'étalait chaque plaie de l'âme et du corps, sa naissance sans but, sa fin sans espérance, comme il avait grandi pauvre et dans la souffrance, sa jeunesse écoulée, et puis, pour quelques fleurs, des épines sans nombre et d'amères douleurs. Ces éternels combats d'une nature double, la raison qui commande et l'âme qui se trouble, et le bien et le mal, vieux mots qu'on n'entend pas, pareil à deux geôliers attachés à nos pas. Et si je reculais devant un tel délire, il fuyait en jetant un grand éclat de rire. Et moi, tel qu'un aveugle au mur tendant la main, à tâtons dans la nuit, je cherchais mon chemin. Une autre fois, paré comme pour un dimanche, c'était un beau vieillard à chevelure blanche, ferme encore dans sa marche sévère, et cependant s'avançant pas à pas d'un pied grave et prudent. Il disait revenir de quelque long voyage, de pays où souvent il avait fait naufrage. Il avait vu les cours, les villes, les déserts, les peuples différents sous leur soleil d'hiver. Hasard bon et mauvais, éprouvant toutes choses, il arrivait enfin, non désolé, morose, mais mélangeant le bien et le mal par moitié, et plein pour nous, mortels, d'une tendre pitié, plaignant notre faiblesse, appelant l'indulgence sur ses fautes d'un jour et jamais la vengeance. Son accent était doux, mais dans ses actions perçait le feu d'un cœur riche d'émotions. Cherchant la vérité, l'aimant, railleur honnête, à toutefois trop vive, il secoua la tête. Souvent des pleurs brillaient à travers son souris, et tout en vous grondant, il vous nommait son fils.